Kijigi tangka yakung party wi tangka ni Facebook mang rijak. Kulumka jotonono ngor thamltek nuguno saimang kana sini sar David Morasing belekeno zoli zakha bo okokno firoka sini protos leader kaham di prasarno phiong murmai di prasado khan bagi choba khainai di prasado khano di bagi ko kaham sanai tamung khapota bo wasuk siti prasana hamjom kangkai tei buwa garana hamjom kangkai buwa garana logirui thanai kangkai bo bahki kubuni bosongni tei kubuni bosongno tei bana daromi kamu kubuni patini bana daromi kamu oba haike wasike kok sawai ti prasarno kok hamistra ka sawai leader no baki kok hamistra ka sawai boba haike hamye phunugo bo thangi pekya oba haike nangasa ham ti prasato phana hamjang kangke nang oba haike thangla kamu kubuni bana romi gala kamu oba haike sini sar David Morasing bo busuk kok hamistra ka saka sini protus boba haike sini sar David Morasing belekeno zoli zakha ti prasato phana oba haike kok hamistra ka sawai thangmani sini sar David Morasing bini ekauno rangdai rohmale nangta mungsak khaba ti prasar ko rangdai rohble hamjagi ti prasar do phun bagi hamjagi se rangdai rohble sini protus boba kitam kok sai tong khaba kok hami sitrake nizini ti prasar no bo sak nang kai tong khable nang ba kina asuk do phana hamjani kangke nang ba kitam kok sai tong khaba nang bai kubuni bana romi khaba nini ti prasar do pharo satok jagi tongmani kubuni bosongbai buthar jagi to thar jagi tongmani asuk jaga sek jagi tongmani open bagi neng kok tisanani nangle neng asuk ti prasto khana hamjang neng kangke neng obaike baike kubuni bosuni ban romikya nengke dara time na sonor video chacha video no like khati te channel ko talangke subscribe khane bo ta pumte belakeno ra kazakha tai sini sar David Morasing belakeno zoli zakha sini propose debro mana wasike ko khame sitar ka saman ti prasto phani bagi te obaike ang samung khaine ire samung khaine ni bo samung no khayewoi te kubuni bosuni bana no romi ko dokano sabut khai tongmani nang asuk ti prasar na hamjang nang kangke nang bakyo bakye nang ti prasar ma nang abati ko khamistar ka sawi tong khaba ni sini sar David Morasing belekano jol ka belekano rakazaka sini sar David Morasing saga bo hamishitra saka sini protus te broma ti prasar ma fyok nai ti prasar ma hamjago buba rana hamjago tabu hamjago agiba hamjago in thane te logirin thane nang buwa kana nang asuk logirin nang kangke ti prasar ma asuk hamjang nang logirin nang kangke David Morasing Tripura Agartala ni simi Churaibari boje bunyo dalar batparin sawo bo busu joran kuwiano hisab redi public no hisab redi Agartala ni simi Churaibari inka 169 km koidin phanangka bo public no guitong daily life khaitong mani koidin nangkha bo Agartala ni simi Churaibari jora thanani koidin nangkha yakung ni obostha krikha Daily ni yakung party jak, yakung kijigi tangka, yakung party wi tangka ni Facebook mang rijak. Ang bono sawi ba naikha, o yakung no mga sutari sidi, tamgi mali emotionally borok no nai tongu. Sal phai kino ni yakung party jak, yakung sak Facebook o, okra sakraro Facebook khulo kang gaino social media wi kerengjak tabuk jotono, ni yakung no bui makhang gano dak sakai nai nyani. Abo tamu tomung. Abo kaham de hamia. Tak tamung kha. Kubuni bosongmai paisa khanale kubuni bosongmai ramai paisa ka ei ti prasado phano ke phali kala ka ti prasado phano phali rakha sine portos te mo ti prasado phano phali rama kala kheble ti prasado phano ko khamistra ka sawi oba leader hamya system hamliye ti prasado mi system hamliya tamun system hamyang nai nang tongan de nang tamun system hamyang nai nang se tongar yang ka bahi nang system hamna ba nang oba hani obai phunugui no hamistra kok sawin nang obai system hamiani tabu kubuni bosongo kubuni bana romi kubuni dofani yakung tololo khulumui tong khina blasa nang nizini dofan kai tola sikli kalang klasa nizini dofan kan phale rumas kala kala blasa ti prasa dofa asuk satok jagai tongmani ti prasa dofa buthar jagai tongmani sini has sek jagai tongmani sini ti prasori mondirok sek jagai tongmani sini nirmohlok sek jagai tongmani sini bubagra kubuni bosongmai dom pirizak mani bunani toknani butharnani dom pirizak mani produk kishor oron raja kare o haw raja kare oba kitab khok hamistar ka sasak mani obuni bagi ne tam kok saka nenga sakti prasado phana hamjane kangke nang bubagaran logir nang kangke nang thesa nang hamjani thane kangke obra nini hamjak mung obda nini khairok mung lache khaisini protus debma oba ki botos kok sautung botai David Morasing bo khok hamistar ka dom kiri kok saitung David Morasing Agartala থেকে দিলুই হিমি থাংপ্রো বিনি একাউন্ট রাংতাই রহমানি আরাং রং বেং থামকে সাইসিবাই কে David Morasing ni bo khok hamistar ka sawi tongka
te ba ke o yakung tesili phari jangmang abon mang phungsu ni wasa ka samani ha yakung phati jagrong ke sang jagrong phunu gyang ke logorong phunu gyang ke ta tamono phunu sa ha pai tamono phunu gai bo himi thangmani yakung phati oi tesili manbo phunu na nang bile phunu na nang bile ngam te rong sino hu to na nai tong gang ke nai nai sini protos te bruman bini wan chong mong bahai sini ti prasar no bo sokomona nai tong bile sini ti prasar no ngasek hamjogo gang ke nang wan chong nai sini protos te bruma nang asek kok ham samani akok beng thama ke kubuni bosongmai nang 50-70 लाख रां जगै ताबो कुबुनि बसंमai पाइ जगै ति प्रासा दफानका फालिक लांखांगा ति प्रासा दफानका ताबो थैथों ताबो सातक जगसिथों ति प्रासा दफार थुसथिबा सिथों हनैसि निने आ कबा नों साइथोंमोन ग्लाइसबले लिडार हामिया हाइ लिडार हामिया सिस्टेम हामिया हनै काहामको तंदि तामनि सिस्टेम हामियाङबा तामनि सिस्टेम हामियाङनाय नंगौ बाके थगाय कक सावि साला कक सावि तैसिनि सार देपिन मुरा सिंग सागाव बन नसके खोखा में सितर का सागा ते देपिन मुरा सिंग नसके बेंगा क्या हा ओ बाकी असके दम गिरwi सिनि सार देपिन मुरा सिंग साम काम खाइ दं बुतो फन बय साम खाइ दं मन ति प्रसन बिसिंगो द फाने बागै चबा खाइने पर्यन्त जवाब मारो तिनी रिप्लाई मारो बेलाय लासिमा संसा माके के द फाने साम तागन बखा फाइक लागासि प्रसन सला खाइना कय चबना ला खाइना कय क्रिटिसिजम केबेन मुमस खालि तम सारनि बरकसि corrupted bubagani mung falei sawinai phulei phapai tumai bokto saya thajak naisi borni jara oroi poroi ni tum amo to kobui kom fiaba borno duspuno ginai o borok bai bak selai nai bak mayang nai tei kaisa dolo thani phono bagai chas nai thangnai ba tabuk thangna baginai yang oskan ripin ro amar usapan bat par dofna falsane ro ti prasa kari bigra kono kichu saniasi kono kichu mab maniasi khutun lam sabade wak masa pun masabade khorasa kini bade tege bukun maya kon semaya si jara dofna hamjame ti prasa marno support khai kini ro fiaba boro komite support khai tongo ang agartala nisime dilli thang probo boro support khayo sabur muskang thangka tebo sara tripura rajyo guri nai dorkana ke ya theglam guri nai thani kichu nangya guri nai joto bai lokumai koksala nai kari bigra ro kichu maya phono boro khakoya boro dofane bangai soba khaine ro sobao te logeri tom kintu norokse bak thagi ne bangai nai walai leyo bodnam khayo sita khaito nasi amorno phoitung bukur khugoi tipra sara bukur moso holi chana nang naisi bakpar bubagan mung fali janai ar bubagan mung fali masali aga khamliya jati dofana bakpari gaddari khisnaisi amai gaddari khina bangai phengsa ni flole naisi no rangni bangai sibule no lubi sibule bakpar ron sibule no ba oba ke bin sako khokha mister ka saw bono comment khai saw na tepin mura sing tamo tubi man khaba are tubui moji tubui maya thang moji hamkare maya thang kana bole to ko tipra saro mi bagi kisa misa hamkare tubi jamana hme dilu thang kana bole himui thang kana himui oba ke sabo khaikya sabo choba khaikya sini protos debroma ba oba choba khaikya na nini mundiri ni bikas mundiri songrok oba ke choba khaikya sini mp ro oba ke choba khaikya sini tipra saro satok jagai tongmono kisapano kisamisapan da mano hnai chini David Morris Singh moba ke himui thangka dilligo mai masa ui thangka lamo thui thangka yakung tesli khau yakung phati hamya klakya opona khai David Morris Singh salak khang ke David Morris Singh phaltu khang omke leader hamyang kha oboke che chengra dahno nobai ke ekono rang dai rohmani David Morris Singh sai sebeke arang ro beng thamukya arang ma tongle rang tongu arang nang mana musung ta tarmane aboino oba leader hanyo ni kubuni bosong ni bana romai kubuni bosong sabuk khaya akok suble ni sini protos te prumane akok nuble wan chobine di 1 1 chobde ni ti prasata phano phalir moni kalaki sini bubagra belekeno mukti klaisa ti prasa tongar nya leader asli leader ka hamun kono ti prasa to phano ham kari
tiprasto phana tam hangkori khaje nung buba garana nung lasmi sincha khaimani klai kha buba garana nung tolo khigler kha nizini to pha nung phaler mani klai kha sini protush de proma bo tiprasto phana bo hamcha gya tiprasto phana bo nasle jago oba ke sini sar de pit moro sin sam khai tong mani dukhu nangai tiprasto phani bagai bo neta petarono kutungma bo bo ba ke kok samon bo te bo kasui sawi tong sini protush de proma bo kasui sai tong sini neta petan sako kok hams hameno samani tiprasto ni neta ro tiprasto phani bo samu se khayang gang ba bo kutungmani bo kok samani bin tam sayang ka ba tebin moro sing tam sayang ka tar mane khana kupuni bo songo belai khana hamjago sini mantri rok sini MP rok tam sam ke do phani bagi sak sak sini bohok tolai salai tongo sela hamlai tonglai tiprasto to phana ka naiya tiprasto to pharok thuiti thuiti tongmani jaga kamai tongmani sa thai kamai tongmani man thai kamai tongmani aina illegal migrant rok rohingya bangladesh rok nijini ha nijini aina ni illegal migrant rok rohingya bangladesh rok nini hano segi tongmani nini how faino tirpra ha sabuni chini utoipur sabuni ngi chini agartala sabo ngi chini ni sai tongmani kubuni bosong rok obon khon ta mokol phugli diba obon mokol phugli diba obon ba khine tam kok satasa sini hani sini dokhan bari one shot sidi sini leader rok sini mantri rok sing nizini box sini nizini thangnan lam sini tanale sidi nizini 19 tok tiprasar bagi phiok mong bahai ke tubi manai oboni solution sunai sidi o bahai ke nizini to phana kok khame sitar ta salai sidi dara ta mane song organ korong sa jeng kano na kari ke sa jagi tong ke video no like khai te channel ko tal men ke subscribe khai no ta pom din next video mal nan jotono kaham tong muri tata bye bye